iyi ni radio ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Ninjye kubasuhuza muri kumwe na Venuste Nshimiyimana mu Rwanda mutwumvira kuri FM 93 n'ibice bitatu i Karongi na FM 104 n'ibice bitatu i Kigali, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 1922. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Muri Republika ya Demokarasi ya Kongo umutekano uravugwa ko wagarutse mu mujyi wa Bukavu, umujyi wa kabiri mu bunini mu burasirazuba bw'icyo gihugu, wigaruriwe n'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Kongo. Bamwe mu baturage b'umujyi wa Uvira batangiye guhungira mu Burundi. Umuryango w'ubumwe bwa Afurika uraburira ko Kongo yugarijwe, ugasaba ko ubusugire bw'icyo gihugu bwubahirizwa. Ikaze mu makuru yiwanyu mu ntara. Bere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi no kumwe na Tim Harris Ishimwe. Ku cyumweru Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Marco Rubio yari i Yerusalemu, aho yagiranye ibiganiro na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu. Minisitiri Rubio yavuze ko Amerika ishyigikiye byimazeyo intambara ya Israel muri Gaza. Uretse ibi, Minisitiri Marco Rubio yavuze ko Hamas igomba kurandurwa kandi ko idashobora gukomeza kuba igisirikare cyangwa se ngo ibe igisirikare cya leta. Minisitiri Rubio yabwiye Minisitiri w'Intebe wa Israel Netanyahu ko igihe cyose Hamas ihagaze nk'umutwe ushobora kuyobora cyangwa nk'umutwe ushobora gutera ubwoba binyuze mu rugomo, ibyo bivuze ko amahoro adashoboka. Birashoboka ko Minisitiri Rubio agiye guhangana cyangwa kurwanwa n'ibihugu by'Abarabu kubijyanye na gahunda ya Perezida wa Amerika Donald Trump yo kwimura abanyapalestina bakava muri Gaza bakajya gutuzwa mu bindi bihugu bituranyi, bityo Israel igashyikiriza Amerika iyi ntara ya Gaza kugira ngo abe ariyo igenzura kandi iyivugurure. Mu gihe mu bafatanyabikorwa ba Amerika n'abandi batumvikana nayo ku mugambi wa Perezida Trump kuri Gaza, Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu we yarawukeje avuga ko we na Perezida Trump bawuhuriyeho ku hazaza ha Gaza. Ku bijyanye n'imbohe z'abanya-Israeli zafashwe na Hamas, Netanyahu yasubiyemo amagambo ya Trump, yavuze ko amarembo y'ikuzimu azaba afunguriwe uyu mutwe. Kuri uyu wa gatandatu, uyu mutwe wa Hamas watanze abantu batatu wari watwaye bunyago, mu gihe wo wari utegereje kwakira abagera kuri 400 bafashwe na Israeli. Minisiteri y'ubuzima y'abanyapalestina ivuga ko iyi ntambara imaze amezi 15 imaze gutwara ubuzima bw'abanyapalestina bagera ku bihumbi 48. Israel nayo ku rundi ruhande ikavuga ko imaze kwica abarwanyi ba Hamas ibihumbi 17 nubwo nta bimenyetso itanga. Mu rugendo arimo mu burasirazuba bwo hagati, ntabwo biteganijwe ko Marco Rubio ari umutegetsi wo muri Palestina bazabonana. Tukiri mu burasirazuba bwo hagati, ntabwo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Marco Rubio yaganiriye gusa na Minisitiri w'Intebe wa Israel ku bijyanye n'intambara ya Israel na Hamas ibera muri Gaza, ahubwo aba bategetsi bombi banaganiriye ku kibazo cya Irani cyo gukora ibitwaro bya kirimbuzi, maze bemeza ko ibiganiro byabo kuri iki kibazo cyumvikana nk'ikibahangayikishije byabaye iby'ingirakamaro. Ibi byavuzwe na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu ejo ku cyumweru nyine mu nama yamuhuje na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Marco Rubio i Yerusalemu. Netanyahu yagize ati, Secretary Rubio and I had a very productive discussion. Minisitiri Rubio nanjye n'abakozi bacu twagiranye ibiganiro byatanze umusaruro ku bibazo byinshi. Iby'ingenzi cyane kurusha ibindi twaganiriye ni ibireba Irani. Isirayeli na Amerika bihagaze hamwe mu kurwanya iterabwoba rya Irani. Twemeranyijwe ko abategetsi ba Irani badakwiye kugira intwaro za kirimbuzi, kandi twemeranyijwe ko ibikorwa by'ubushotoranyi bya Irani mu karere bigomba guhagarara. Netanyahu yashimiye Rubio mu gushyigikira ku buryo budasubirwaho politiki ya Israel muri Gaza, yumvikanisha ko igihugu cye na Amerika ku butegetsi bwa Perezida Donald Trump bahuriye ku mugambi umwe ujyanye n'abanyapalestina bo muri Gaza. Ku ruhande rwe nawe, Rubio abona ko ikorwa ry'ibisasu bya kirimbuzi kuri Iran ari ikibazo. The common theme in all of these challenges
Irani ni ikibazo. Irani niyo soko rukumbi y'umutekano muke mu karere. Ibiri inyuma ya buri mutwe w'iterabwoba, yihisha inyuma y'ibikorwa byose by'urugomo, iri inyuma y'ibintu byose bibangamiye amahoro n'ituze kuri miliyoni z'abaturage bita aka karere iwabo. Ibyo byose ni Irani, kandi ndashaka kuvuga ko abaturage ba Irani nibo bagirwaho ingaruka n'ubutegetsi bwabo. Nta na rimwe Irani izabaho ifite intwaro za kirimbuzi. Nta na rimwe Irani izabaho ifite intwaro kirimbuzi, kuko izifite ishobora kwikingira igitutu. Ibyo rero ntibishobora kubaho na rimwe, kandi na Perezida Trump nawe ubwe yarabivuze. Ikindi aba bategetsi bavuzeho n'imbaraga zizashyirwa mu kwirinda abanzi bakoresha Syria nk'uburyo bwo kurwanya Israeli. Minisitiri Netanyahu yavuze ko igihugu cye kizakora ibishoboka byose kugira ngo gihashye ikintu icyo ari cyo cyose cyateza ubwoba hafi y'umupaka wa Israeli wo mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwa Syria. Iyi nama y'aba bategetsi bombi ibaye mu gihe Minisitiri Rubio ari rwo rugendo rwa mbere agiriye muri aka karere. Biteganijwe ko nyuma yaho azasura Leta Ziyunze z'Abarabu na Arabia Saudite. Urakoze Tim Harris. Ishimwe amakuru mushobora gukurikira ku mbuga nkoranyambaga z'Ijwi ry'Amerika, Facebook, X na Instagram @VOA radio yacu. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kw'Ijwi ry'Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutekano uravuga ko wagarutse mu mujyi wa Bukavu, umujyi wa kabiri mu bunini mu burasirazuba bwa Kongo wigaruriwe n'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Kongo ushyigikiwe n'u Rwanda. Ku murongo wa telefone kumwe n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Temistokle Mutijima wiriweho. Kugeza ubu amakuru ahari mu mujyi wa Bukavu nk'uko isoko z'Ijwi ry'Amerika ribitubwira nuko ubuzima bwatangiye kugenda bugaruka, ndetse ubucuruzi buto buto buragenda bufungura, ndetse utereye amaso hakurya ku mupaka naho twabashije kubona ko hari abaturage basohotse bari hafi hakurya y'umugezi wa Rusizi. Dore uko uyu muturage yabibwiye Ijwi ry'Amerika. Jusque maintenant il n'y a pas de transport, pas de moto, pas de taxi bis. Kugeza ubu nta buryo bwo gutwara abantu bukora, nta moto, nta tagisi, nta kwiga. Abana kugeza ubu ntibarasubira mu mashuri, twese turi muhira. Ariko hari bimwe mu bikorwa bikeya byatangiye gukora. Hari ubucuruzi buto bwo muri za butike bugenda bufungura gake gake. Bamwe barafungura igice cy'umuryango, waza bakaguha ibyo ukeneye. Hakaba n'abandi nabo barimo gucuruza bafunze, bakabiguhera mu idirishya, nawe ukabishyura unyujije amafaranga mu idirishya. Gusa turaho, nta rusaku rw'amasasu rwongeye kumvikana kuva mu ijoro ryakeye kugeza ubu. Tukizera ko ibintu birimo kugenda bigaruka mu buryo gahoro gahoro. Temistokle Mutijima, aho uhagaze ku mupaka wa Rusizi hari abanyekongo ubona bambuka baza mu Rwanda, cyangwa se hari abanyarwanda ubona bambuka bajya hakurya i Bukavu muri Kongo? Veniste, icyo nakubwira muri aka kanya, imipaka irafunze, haba ku ruhande rwa Kongo haba ku ruhande rw'u Rwanda. Nta munyarwanda winjira, nta munyarwanda usohoka ajya muri Kongo, cyangwa ngo hagire umunyekongo usohoka muri Kongo yinjira mu Rwanda. Imipaka irafunze hano ku mupaka wa Rusizi ya mbere, ndetse no ku mupaka wa Rusizi ya kabiri mvuyeho mu kanya gato gashize. Uretse abanyekongo babiri nabonye bemerewe kwambuka bajya iwabo mu gihe kigera ku minota 40 irenga nari mpamaze, nta wundi muntu utambuka ku mupaka. Rusizi ya kabiri yakoreshwaga n'imodoka zambutse ibicuruzwa, nta modoka yinjira muri Kongo, nta nisohoka yo ngo yinjire mu Rwanda.
hari ikiyaga cya Kivu ubundi gikoreshwa gitwara abagenzi, gitwara n'ibintu biva kuri Goma bizi Bukavu cyangwa biva Bukavu bijya kuri Goma. Icyo kiyaga cya Kivu kirakoreshwa amagingo aya? Venuste, iki kiyaga ntabwo gikoreshwa muri iki gihe kuko ubutegetsi bwariho muri Kongo bwari bwaratanze itegeko yuko ingendo zo mu mazi zihagaritswe ku ruhande rwa Kongo, yewe n'ibikorwa by'uburobyi, amato y'uburobyi yari yarahagaritswe ku ruhande rwa Kongo. Ingendo zo mu mazi rero kugeza ubu nazo ntabwo zirasubukurwa, nta mato agenda. Temisokle Mutijima, kugira ngo uve i Bukavu ujya mu mujyi wa Uvira mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Kongo muri ntara ya Kivu, ugomba kunyura mu Rwanda. Abo bategetsi bariho aho ngaho i Bukavu, magingo yabari hehe? Kugeza ubu abo bategetsi amakuru dufite nuko bahungiye Uvira, icyakora ntibaciye mu Rwanda, ahubwo hari umuhanda wundi utari nyabagendwa utagendeka neza uca aho bita za Nyangezi ugaca aho bita za Nkomo ukamanuka mu kibaya cya Rusizi. Uwo umuhanda rero niwo bifashishije bahungira muri Uvira, ndetse kugeza ejo uruhande rwa leta rwari rukigenzura umupaka wa Kamanyura, ariko nawo amakuru dufite uyu munsi nuko bawutaye abari bawucunze bakagenda. Haba hari umugambi uwo mutwe wa M23 ufite wo gukomeza urugamba ugana mu majyepfo, ndashaka kuvuga ugana mu mujyi wa Uvira? Kugeza ubu ntabwo turamenya gahunda bafite yo gukomeza, niba ari ugukomeza kurwana cyangwa se niba bararekera habageze, kuko nko mu itangazo basohoye ibyo ntacyo babivuzeho, usibye kuvuga ko aribo bagenzura uyu mujyi wa Bukavu. Ryasomewe kuri televiziyo y'igihugu ishami rya Kivu y'Epfo rikorera hano mu mujyi wa Bukavu. Iryo tangazo ryabo ntabwo bavuga niba bafite gahunda yo gukomeza ngo bagere Uvira, na cyane ko kugeza ubu abategetsi benshi b'intara yaba ba gisivili yaba n'aba gisirikare Uvira aho ngaho nibo bahungiye. Ntacyo rero mama 23 iratangaza, keretse iramutse igize ikibivugaho mu masaha za wenda twaza kubigarukaho. Temisokle Mutijima, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika ku mupaka wa Rusizi ya mbere. Ndagushimiye kandi nkwifurije umunsi mwiza. Umunsi mwiza n'akazi keza namwe Venuste. Mu mujyi wa Uvira aho mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo haravugwa ituze kuri uyu wa mbere. Abahatuye biriwe bafungiranye mu mazu yabo kuri iki cyumweru, batangiye gusohoka. Bamwe mu baturage nabo batangiye guhungira mu Burundi. Abahunga barinjirira mu ntara ya Cibitoke iri mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Burundi. Ku murongo wa telefone kumwe n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo. Vedaste Ngabo, wirweho? Mwiriwe neza Venuste. None amakuru ufite ku bantu bahunga bava Bukavu bajya Uvira n'ayahe? Bava Bukavu bajya Uvira abenshi bari kwerekeza za Nyangezi, kuko uva Bukavu ugana Uvira inzira nyinshi ntizigwa bitewe n'akavuyo kari hagati ya FARDC na Wazalendo, kuko umuntu bagenda barasana, bari kurasa abikare bava Bukavu bava Nyangezi hunga. Urumva rero inzira ivana impunzi Bukavu izijana ibuvira ntayihari, gusa hari impunzi ziri kuva mu kibaya cya Rusizi ahitwa Kamanyola, Bwegera, Mutarure, Zasange, ziri guhungira mu ntara y'Ibitoki zinyuza hanta mu Rusizi. Iyo uvuga yuko aba Wazalendo n'abasirikare ba FARDC bararasana bafiki, Wazalendo babwira FARDC bayibwira yuko idakwiriye guhunga, nimba ihunze intambara nibayiheza imbunda, ireke guhungana imbunda, ihitemo guhungana, ireke guhungana imbunda, izi basigira imbunda ibo bagwana intambara. Nkejo mu mujyi wa Uvira bararasanye mu kibaya cya Rusizi, naho hari abasirikare ba FARDC bari bahunze bagana Uvira, nabo baza kuraswa na Wazalendo ariko baza gukomeza inzira. Tugaruke ku baturage bo muri ako gace ka Uvira bagerageza guhungira mu Burundi. Barahunga ari benshi cyangwa se harahunga bake bakeya abishoboye? Hari
harahunga abaturage benshi, unababona bamwe bagenda bahunganye amahene yabo, abandi bagahungana ibintu byo mu nzu, bakajabuka berekeza mu ntara y'Ibitoki aho bagiye mu makambi. Kugira ngo banyure muri iyo ntara ya Cibitoke, ni ukuvuga yuko iyindi mipaka ifunze? Imipaka irafunguye, ariko kuyinyuramo ni urugendo rurerure, ndetse n'umutekano wabo ntibaba bawizeye bitewe n'ariya masasu asubiranamo hagati y'abasirikare ba leta ndetse n'abariya basore ba Wazalendo. Ku byerekeranye n'umutekano mu mujyi wa Uvira nyirizina, amakuru ya nyuma twaheraho muri aya masaha na yahanuka yuko umutekano wifashe neza, bimeze bite? Ugereranyije kuwa gatandatu n'ejo ku cyumweru abantu basutse neza, nta masasu menshi yavuze nk'ayabaye ejo abantu benshi biriwe bifungirana mu mazu, bitewe n'uko hari Wazalendo na FARDC bagendaga barushanyaho amasasu. Hari n'umajoro umwe wapfuye wa polisi, hari abasirikare 3 ba FARDC bishwe, hari n'abandi baturage nabo bagiye baraswa. Ibyo ngibyo biteza umutekano muke mu baturage, bituma bamwe mu masoko, amaduka, abantu bagenda bafunga. Ariko uyu munsi abantu bari kuja mu masoko ari benshi, abenshi batangiye gukora za depo, mbese gukora ububiko bw'ibyo kurya mu rwego rwo gutinya ko akavuyo kashobora kuba badafite ibiribwa mu mazu. Vedaste Ngabo, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika, ndagushimiye cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza. Nanjye ndagushimiye Venose. Umuryango w'ubumwe bw'Afurika uraburira ko Kongo yugarijwe nyuma y'uko umutwe wa M23 ushyigikiwe n'u Rwanda winjiye mu mujyi wa Bukavu. Komiseri w'uyu muryango ushinzwe ibibazo bya politiki, amahoro n'umutekano, Bankole Adeyoye, yavuze ko ari ngombwa kubaha ubusugire, ubumwe bwa politiki n'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. We are expressing grave concern. That is what our leaders did on abayobozi bacu bagaragaje impungenge zikomeye ku kibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo, basaba M23 n'abayishyigikiye guhita bava mu mijyi yose n'utundi duce bigaruriye, harimo n'ikibuga cy'indege cy'Igoma. Icya kabiri, ni ingenzi ko abayobozi bacu bashimangiye ikintu cy'ibanze kuri buri gihugu cy'umuryango wa Afurika, kurinda no kubahiriza byimazeyo ubusugire, ubumwe bwa politiki no kutavogera ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Twagaragaje kandi impungenge z'uko kwiyongera kw'amakimbirane ko bitagomba guhinduka intambara yeruye ishobora gusenya no kugira ingaruka ku bikorwa by'ubutabazi ndetse no ku mibanire y'abaturage bo mu karere ikomeje kugaragara nk'idahamye. Weakened social fabric in the region. Ijwi ry'Amerika ryatanguye kubashikiriza ibiganiro byaryo n'inkuru zitandukanye, zaba izanditse, izo mu mavideo, mu majwi no mu mafoto, biciye ku rubuga rwa WhatsApp. Woba ushaka kwinjira kuri uru rubuga, ja ku rubuga rwacu rwa Facebook Radio Yacu VOA, aho uza kuhasanga icyo bita link mu Congereza canke lien mu Gifaransa igufasha kwinjira muri urwo rubuga rushasha rw'Ijwi ry'Amerika. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mu Burundi, abakozi ba leta bagiye mu kiruhuko kizabukuru mu mwaka wa 2023 barasaba umukuru w'igihugu gushyira mu ngiro ingingo ibemerera umushahara ungana nayo bahembwaga mu kwezi kwa nyuma. Bavuga ko bashyizwe mu kiruhuko batunguye, bataragiza ku myaka 65. Bamwe mu bari barafashe amadeni muri banki bananiwe kuyishyura. Inkuru Ijwi ry'Amerika bategure yifashishije inshuti zayo mu Burundi, magezwaho na Thierry Ndayishimiye. Mu mwaka wa 2023 umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yarasohoye itegeko rigabanya imyaka yo gukukuruka iva kuri 65 ija kuri 60. Iryo tegeko ryatumye abakozi ba leta bashikana imyaka 60 bari biteze gukukuruka ku myaka 65 baja mu karuhuko k'izabukuru. Mu kwezi kw'indwi umwaka wa 2023 abakozi
abakozi ba leta bagera ku 3,354 bakukurikiye icarimwe bizeye ko bagiye kubandanya bahembwa ayangana n'umushahara wabo w'ukwezi kwa nyuma bari mu kazi ka leta nk'uko biri mu ngingo y'105 y'itegeko nimero 1/03 ryo kuwa 8 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2023. Bankumuremyi Herman yahora ari umwigisha kuri lise ya Rumonge ntiyari yiteze gukukuruka ku myaka 60. Ibi bijanye no gukukuruka twarubiriwe ntitwateguwe yabaye ibintu bije gihuruduka tutavyiteguye benshi twari tuzi yuko tuzokukuruka hageze no kuvuga ku myaka 65. Donatien Bitsindikiye yahora agendesha imodoka ku bitaro bikuru byo mu Rumonge yarafise amasezerano y'akazi y'ibyo bitaro yo gushika kukuruke. Imisi mike imbere yuko akukuruka yari yasabye ingurane yo mu mugwi muri banki kugira ngo ashobore kwikenura. Hariho ukuntu twari twagiye turafata amadeni mu mabanki imbere yuko tukukuruka, hanyuma ayo madeni twari twafashe amadeni twisunze imyaka y'akazi aho twokukuruki, hanyuma turanerekana impapuro turerekana ama-identité yacu barabona yuko imyaka dusigaje niyo twasinye isa nuko boduha amadeni. Wanashaka mbere jewe nasabye deni muri banke iyi BHB rero turagiranira amasezerano, wanashaka baranaza ku kazi baranagiranira amasezerano yuko je bazondihira gushika iyo myaka yo gukukuruka ikwiye 65. Bamwe muri abo bakukuruke bemeza ko batashe atamugambi barategura wo kubasha kubaho muri ico kiruhuko c'izabukuru. Niyo ngabo Tarsise nawe nyene yahora ari umwigisha kuri lise ya Rumonge kumvo zuko atamugambi yari bwategure ubasa nuko atacafisa akora kimwinjiriza amahera yosahiriza agafashanyo ko mu zabukuru. Abikorwa mbona bise ivyo no bafise ivyimuhira gusa muhira gusa kogwa tugusukura ahuri hadogwa kwinyuma y'urugo kigo duto gusa bine bise sino ubuzima bwagoye cyane atugoye rwose kuko tukiko ca ruguru. Uwo mukukuruke yahora ari umuforoma nawe yabwije ujya Amerika ati ninjiye mu karuhuko k'izabukuru ntarapanga neza ico nzokora kugira ngo sinzobeho nabi. Ubu yaciye afata ingingo yo kubararima imboga ariko akemeza ko n'ibyahora bihuha ubu byahuhutse. Ubuzima bwako kuko se coroshe kwese n'uri ku kazi yahora arira, utari ku kazi yahora arira, uho byunyutse ku bantu bakukuruke. Uringizo tomati uraca kabiri ntuje ku isoko kaca wikora kuri zo nyene zuba umwimbu ugenze neza aho izinu gashowe. Yego kuko tubaye muri iyi minsi. Bankumuremyi Herman we yemeza ko bamwe mu bakukurutse bamaze gupfa kubera ubuzima bubi bagiyemwo batabiteguye. Ati kagacupa bari bamenyereye kwa guteramira mu bandi ntibyabandanije bituma baguma bigunze havamo indwara hanyuma barashengera. Hari abadandaje ibitungwa canke amatongo bari basanganye kugira ngo bashobore kubandanya babaho kandi babesheho imiryango yabo. Abandi nabo bamaze kubona ko ubuzima mu Burundi bubananiye bahisemwo kuja bukuru bibe baja guhaha. Urumva gukukuruka si bibi ariko ukugiye wihutagiza bamwe bari bagina basha mbere havya baciye bigira mu bindi bihugu kubandanya iyo mirimo byigisha barabakira neza nk'abari mu Rwanda n'abatari bake. Yego nko mu ntara zegereye imbibe hariya za Rwanda aha za guhera mbere za Matana kuduga Gitega Kayanza hehe. Hari abakukuruka ariko bari baratanguye kurangura imigambi bayibangabanganya n'akazi ka leta bari basanzwe bakora. Ni nka Herman Bankumuremyi yari asanganywe ubunywero yigana ko yatanguranye amakarata abiri y'ibinyobwa bya Brarudi. Inyuma y'imyaka 15 akora uwo mwuga yagiye gukukuruka ageze ku makarato 150. Ikibazo afise nuko muri kino gihe ataronka ibinyobwa acuruza kubera ko hasanzwe hari ubukene bwavyo. Ati iyo Brarudi iduha ibinyobwa bikwiye nta ngorane zo kubaho nogize, bica bisaba ko yiruka no mu tundi dukogwa kugira mu rugo ubuzima bubandanye neza. Herman Bankumuremyi ati cuzokora mu karuhuko k'izabukuru ntugitegura hageze kukukuruka. Umugambi uwutegura kare hageze gukukuruka ukava mu kazi ka leta ukimukira muki wawe. Mugenzi we nawe yahora mu gipolisi yaciye atangura umwuga wo kurima no korora ariko akabona ko uburyo akoresha ari buto ku buryo akenera abo mutera intege. Umutahe nakubwiye ko ndima
kandi warimye ufite umutahe urashobora kugira kunguka. Hanyuma nukorora nuca ndima ubwatsi bw'inka, hanyuma nkarima n'ibindi nkangorora rero, hanyuma nkadandaza amata. Tarsise Niyongabo nawe yakukurutse afise ideni muri banki, aratubwira ico yo kwitwararika mu gihe hogira umufata mu mugongo akamuha agatahe. Nagiye arariha kredi ya banki nari mfise, iyo mitaye nk'ivyo nobanza kuriha mbere hoho ideni mfise, kuko ntaririshe nta mutahe ntavyo nobona nogira imbere. Ubu deni yumvira nicomba nkabasi ngakuraho ideni ry'abantu bafise kava ku muto. Mu runani rw'amashirahamwe y'abakozi Kosibo, Celestin Savyimana arirongoye aremeza ko mu bakukuruke harimo abakibasha, bamwe baciye baja gusaba ubuzi mu bigenga kandi babandanya bakora ibishimwa n'ababahaye akazi. Abandi nabo baricaye muhiri wabo kuko batashoboye kwitegurira gukukuruka hakiri kare canke batashoboye kuronka akazi mu bikorera utwabo. Kubona abantu mwe nabo bicaye n'uruhombo rukomeye ku gihugu. Celestin Savyimana asaba bari mu kazi ka leta gutegekanya ico umuntu azokora amaze gukukuruka. Hari abagira epargne pense sibyo bariho mu mamuga muri fonction publique ntabirimo ntibarabishikako, nko mu masosiyete amwe yegukira leta baragize urumva barongera ko bakabika amahera buhoro buhoro n'umukoresha agafasha gushikaye aho uyu muntu amaze nk'imyaka 20 abikora asohokana donka baroye muri ayo ntuze muri ako karuhuko kiwe acaronka amutaha utari muto ushobora kumufasha icyo akora n'akarongo icyo yifashisha. Ariko rero leta nayo yarikwiye gufasha abakozi bayo kwitegurira kuja mu karuhuko k'izabukuru. Celestin Savyimana asaba ko leta yoshinga ikigo kijejwe gutegura abari mu kuja mu zabukuru mu kubigisha gutunganya imigambi bamye bifuza kurangura mu gihe bari mu kazi ka leta. Bidashoboka ko leta ishiraho ikigega cotanga ingurane ku migambi abakukuruke batunganije yobafasha kuronka ingurane bagashira mu ngiro imigambi bateguye. Celestin aravunira kandi akagohe leta ayibutsa ko bajya bakukuruke ari abantu baba bafise uburambe n'ubumenyi bwofasha igihugu kugwiza umwimbo. Kuba rero ataco bariko barakora babeshejweho n'agashahara k'abakukuruke nabyo byongereza bajya bigatuma igihugu kidatera imbere. Nano dusoreje aya makuru y'Iwanyu mu Ntara mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda yo gusigashira umuco karande n'ururimi gakondo, dore umugani uyu munsi ihene bayita mweru ikirirwa itarishije. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. Radio Ijwi ry'Amerika yabaye igisubizo cyacu. Radio Ijwi ry'Amerika yo yabaye igisubizo cyacu. Mu gukerera igihugu cy'u Burundi yabaye igisubizo cyacu. Mu gutanga ijambo mu banyagihugu yo yabaye igisubizo cyacu. Yaratanze ijambo abarundi turiruhutsa mu gushikiriza icyo tubona, turayaga tugahuzayo kw'Ijwi ry'Amerika. Radio Ijwi ry'Amerika yabaye igisubizo cyacu. Radio Ijwi ry'Amerika yo yabaye igisubizo cyacu. Mu guterera igihugu cy'u Burundi yabaye igisubizo cyacu. Mu gutanga ijambo mu banyagihugu yo yabaye igisubizo cyacu. Ifite
ifise abakozi b'akarorero batanga amakuru ahumuriza baratanga ijambo kuri bose yo batavangura mu myaka imaze isamirana ibyiza gusa nibyo byayiranze n'ibiri imbere nta nkeka twizere ko izorushiriza radiyo ijwi rya amerika yabaye igisubizo cyacu radiyo ijwi rya amerika yo yabaye igisubizo cyacu